Bueno, animación de texto. Te he puesto unos links. En esta página de aquí se puede descargar el add-on para instalarlo en Blender. En esta parte de aquí tenemos las descargas y para Windows pues la descarga tipo zip. Una vez descargado, vamos a mirar lo que tiene. Para eso lo vamos a extraer en una carpeta nueva, Blender Add-on Experiencia. Y vemos que tiene el typewriter text. Tiene más cosas, pero vamos a utilizar este nada más. Entonces, para instalarlo en Blender, se abre una ventana de User Preference. Nos vamos a la pestaña de Add-ons y le decimos que queremos instalar un add-on desde el archivo y tenemos que buscar el archivo donde hemos descargado y descomprimido en este caso el typewriter text es Python. Presionamos en instalar y nos saldrá aquí esta opción donde debemos marcar la casilla y si queremos presionamos el botón de salvar para que cada vez que se reinicie Blender ya quede instalado y no haga falta tener que buscarlo y marcarlo. Muy bien, ¿cómo funciona el add-on? El add-on es bastante sencillo, bueno, cuando se sabe. Borramos esto, vamos a colocar la cámara en el centro de la escena para así mejor y el texto lo vamos a colocar un poco separado de la cámara en el apartado de texto y donde pues no vamos a escribir nada, de momento no. Lo escalamos, lo movemos, lo colocamos en el sitio que queramos y entonces vamos y abrimos una ventana de texto porque lo que voy a hacer es que en vez de escribir todo el texto voy a traer ya un archivo de texto que ya tengo preparado. O si no, podríamos hacer uno nuevo aquí y ponerle un nombre. Pero como ya tengo un archivo escrito, pues vamos a ir a Text, Open Text Block, abrir texto de bloque y lo tengo aquí, un verso. Esto ahora en este nombre le he puesto el nombre ya verso.txt y para ver cómo lo aplicamos tenemos que con el texto seleccionado ir al apartado de text de data, object data del texto y en la parte de todo de abajo tiene que haber salido una opción que se llama typewriter efectos de escritura. Hay que marcar la casilla y esto normalmente sería, si solo fuera a escribir un texto sencillo de una línea o así, por ejemplo, Solimán, esto ya funcionaría escribiendo aquí el texto y moviendo la barra esta. O sea, moviendo del 0 al último, ¿no? Pero como lo que queremos es esto de aquí, copiamos este texto, perdón, este título, y lo pegamos aquí. Él detecta que es un archivo txt, que es el que tenemos aquí, que se llama verso. Y ya él, al mover aquí, ya veremos que van saliendo todas las letras. Bien, ¿cómo se anima esto? Se puede hacer de un lado para otro o al revés. Yo, por ejemplo, los hago siempre al revés. Quiero que acabe en el 200. Y como no sé cuántas letras tiene, me pongo aquí, empiezo a subirlo hasta que llegue al final. Van a servir al amor, punto. En este caso veo que tiene 195 caracteres. Tampoco pasa nada si ponemos 200, porque como no tiene nada que escribir, pero bueno, para hacerlo bien, estoy en el frame 200 y aquí coloco el cursor encima y letra I.
Si abrimos una ventana de DOPSET de animación, DOPSET, perdón, aquí, veremos que en el sitio, en el 200 ha creado las llaves, los key. Entonces lo que hago es al principio, ¿de dónde quiero que empiece? Pues en el 0 no, porque, o sea, en el 1 no. Voy a empezar que empiece a los 2 segundos, que sería más o menos el 50. 50. Aquí. Y entonces lo que hago es que bajo esto a 0, cursor encima, letra I, y se ha creado la otra key. Ya tenemos animado desde el frame 50 al 200 todo el texto. Esto sería simplemente la animación de este texto con el addon. Aparte de eso, vamos a hacer, por ejemplo, que también en el 50 voy a mover, ahora no se ve porque está oculto, bueno, vamos a ponerlo a 60 para que se vea. Voy a moverlo aquí para que empiece por este lado. O sea, lo que estoy moviendo ahora es el texto, no la animación del texto. Letra I y le doy a localización a lo que es el objeto texto. Luego, por ejemplo, al 120, lo que hago es que ya lo arrastro hasta aquí, letra I y localización. Y si, por ejemplo, lo queremos rotar, también podemos lock rot. Y entonces en el siguiente frame, lo que hago es moverlo y rotarlo un poco. Y lock rot. Y lo mismo en el último, en el que queda, o ya ha pasado, que ya ha terminado, que quedará bien situado. Y lock rot. Bien, esto sería, empezando de cero, como si el texto entrara por la derecha, subiera, rotara y se recolocara. Bien, ¿qué más le podemos hacer? Ya que estamos, vamos a ir a modificadores y le vamos a dar Solidify. ¿Esto qué es lo que hará? Que le da grosor al texto. Aunque también lo podemos hacer directamente en el texto, aquí le podemos indicar que queremos más grosor. Le podemos poner el material, por ejemplo, que fuera rojo o naranja. El color se coloca aquí. Bien, ¿qué más? Podemos también en modificadores, ya le hemos puesto uno de solidificar, le vamos a poner uno de Bave, que es animación tipo ondas de agua. Entonces, aquí hay varias opciones, que sería la velocidad, más lento, más rápido, el base, que sería más alto, más, o sea, más exagerado, dijésemos, más las ondas más altas, más suaves. Si lo paramos, aquí podemos ver el ejemplo. Que fueran ondas más arriba, más abajo, al medio sería casi nada. También que si las puntas fueran más agudas y más una especie de ondulado, que podemos probar a ver cómo queda. Ya digo, estos son efectos que se pueden dar luego. Empieza aquí, empieza a moverse, a animarse, rotando y con el efecto este de ondas de agua. Todo esto es lo que podemos hacer más o menos y algunas cosas más, claro. Ahora mismo no se me ocurre ninguna. Bueno, de momento creo que ya está.